Halo semua, jumpa lagi dengan Ibu Nina di Prancis. Hari ini Bu Nina ada di Prusgerek untuk jalan-jalan. Lihat di laplas belakang kita atau pantai di belakang kita di sini nampakkan. Tuh, gimana? Saya lihat kan. Tuh, di sana bagus. Yuk, kita berjalan-jalan bersama-sama ya. Hari Minggu pas hari ini hari Bapak atau di Prancis dibilang Fête de Père. Bon Fête de Père, bon Fête à tous. À belle place sur la place Trastignel, à Perros-Guirec. Super. Super, bel paysage. Alangkah indahnya Perros dengan Laplace dan juga ada bangunan tua dipanggil di sini satu. Apakah teman nampak tuh indahnya ya? Orespier, orang bilang di sini Orespier, enak daripada yang kemarin panas kering. Ini bagus. Oke. Okay. Voilà, on est sur le hôtel Casino, grand hôtel, juste à côté de la place de Trestrao, à Perros-Guirec. Fête de Père, donc du coup la place, il n'y a pas beaucoup de monde, tout le monde au resto, cet après-midi peut-être. Teman-teman, sampai di sini dulu video perjalanan kita. Jangan lupa di komen, like, dan subscribe. Terima kasih. Lihat, kita di Perros-Guirec dengan di belakang saya adalah Place Trastignel. Bagus. Cuaca sedikit enak, ada kurang panas, enak. Kita lihat ya. Nampak kan teman-teman? Tuh. Oh.